When storms roll in or the grid goes down, AD Inaaj leḷọk wōt ñan lale ṃani eo ameañ bwe en itōn ba jidik. Kajjitōk wōt ippān bwe en wōnṃaantak. Bwe kōm ar kōpooj juon ameañ envelope im en itōn etan wōt kōn naan kein aō. Jutak, koṃro jutak juon iaami. Kaṃṃoolol President eṇ bwe emaroñ in bar jetōb in jota in rainin. Im tata, eṃōj bar tōtte ñan aolep. Tata rainin ej juon raan in bar tōtte ñan aolep baba. Im tata rikaki, koṃṃool kōn juon naan eo elukkuun ṃōṃan. Elukkuun bar kakajoor mour in jetōb kein aō. Ekwe ñan in leḷọk wōt ñan President eṇ bwe en, treasurer eṇ. Treasurer eṇ ej kōmmaatata. Eṃṃan juon ri jipi. Ej ri eṇ ami jipi. Ikōṇaan bwe en kōrā mijak jipi. Ak jipi ej ṃōk ṃōṃan tata. Im eṃōj ami roñ kāālōt ia kein, kōjro jab aikuj mijak. Bwe mijak ej itok jān Kwōjarjar ippa. Ekwe, Anij wōnṃaanḷọk wōt ba ikijjien envelope in an kōrā. Kaṃṃoolol aolep kōrā ro raar jipañ kōn juon im ruo wāween kōn envelope in an kōrā in kōm ar kōpooj ñan rainin. Eoktak ke kwōjeḷā ke rainin ej juon raan eo ñan baba ro. Im kaṃṃoolol aolep kōrā ro kōn jipañ ko an. Im envelope in ej ba, joḷọk bōd bwe treasurer eṇ ear jab jekwe. Ak envelope in ej ba envelope an kōrā, an rikaki, jān kōrā ro nejin, nejin. Department an kōrā. Im in kajjitōk wōt ippān rikaki bwe en wōnṃaantak envelope in an. Jar wōt kōn department in an kōrā bwe ren dikḷọk aer mijak. Bwe mijak ej itok jān ta? Jate kure ej ba mijak bwe ej itok jān ta. Bwe mijak ej itok jān ta? Ekwe, itok jān ta? An wōn jook? Ekwe men in aō, ekwe juon kaṃṃoolol im ej ba ñan aolep. Ñan chairman. Ilo ṃool chairman. Thank you, thank you. O, leḷọk bwijin kabbokbok ñan kōrā ro jinen. Leḷọk. Ak kiiō kōn an ettōr wōt awa kein aō. Kōjeañ.